Inuunermi imminut paarineq tassa peqqissumik inuuneqarneq inuunermilu aamma timipaaralugu aalaneq unnuk manna pulaartussatta oqaluttuarissavaa. Qungujulanerulli tunuani aamma pisoqartarsimasoq Laali Berthelsenip oqaluttuariumaarpaa. Laali, tikilluarit. Qujan. Erseqqissaatigissavarput misigisimaguit oqaloqateqarnissannik amigaateqarlutit Tusaanngamut sianertoqarsinnaavoq 80 11 80-imut, SMS-ilu mullu 1899-imut nassiussisoqarsinnaalluni. Nuunu kaffisoqatigalugu aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartussarput Laali Berthelsen, 41-nik ukioqarputit. Ilinniakkatit arlariipput, oqaluttuariumaarpatit. Erneqarputit, nunanut allanut angalaneq aamma inuusunneralitit tassa misiginikuugatit. Siullermik imminut oqaluttuarisinnaavit, kinaavit? Uanga Laalimik ateqarpunga, 41-nik ukioqarpunga, anaananngornikuuvunga, massakkut pingasunik ukioqarpunga, sisamaliivippoq. Taava aappaqarpunga, Nuummiuuvunga, Nuummi inunngorlugulu peroriartorpunga. Taava takornarialerinermut ilinniarnikuuvunga. Taavalu saniatigut aamma takornarialerineq una sæsonngikkaarnermut ila aasakkuunerusarmat. Taava ukioq naallugu suliffeqarniaraanni saniatigut aamma allamik sammisaqartariaqarnikuugama. Tassani taava aalluttuaannarnikuusara peqqinneq taanna ilisimasaqarfiginerorusullugu ilinniagaqarnikuuvunga assigiinngitsunik. Inunnut ataasiakkaanut sungiusaasutut, taavalu nerisaqarnermut innersuisutut, taakku ataqatigiittuaannaramik. Taavalu una eqqarsartariaatsit aamma samminerullugu positiv psykologivejleder qallunaatut ateqarpoq. Taava eqqarsartariaaseq peqqissoq. Taanna aamma ilinniagarinikuuara. Taava naartulerama aamma mindfulness instruktøritut imaappoq imminut naalaarsinnaaneq taanna aamma ilinniagarinikuullugu. Laali, meeraanerit qanoq eqqaamavigit? Tassa meeraanerput artornartoqartarnikooqaaq, kisianni uanga aalajangernikuuvunga nuannersortai eqqaamaniarlugit. Taavalu imatut imminut naakkiginani kisianni nukkassaatitut atorlugit. Artornarnikuusut qaangersinnaagaanni misiginartarpoq soorlu inuunermi artorsaleraanni sunaluunniit taava anguneqarsinnaavoq. Taavalu ilinniarfiujuaannarput sunaluunniit nukkassaataallutillu. Taakku artornartissaat oqaatigigaluarpat eqqarsaatigerusuppallaarneq ajorpatit. Immaqa qanoq? Tassa immaqa suliarinikooqaakka. Taamaattoq mumisinnikuuakka imatut artornarput ia kisianni nukkassaatitut isigerusunnerullugit. Taavalu inuuneq tunissutaavoq. Taavalu qanorluunniit artorsartigigaluarutta arlaatigut nukittujallalluta illuatungaatigut taanna ingerlaqqissinnaaneq pinngorsinnaasoq isiginiarusunneruara. Nuummiuuvutit. Ja. Nuummi meeraanerit taamani qanoq ippa? Nukaqarpunga taava marluulluta tassa peroriartoqatigiippugut, timersortuaannarnikuuvunga, immaqa una angerlarsimaffimmi imigassartorneq peqqutaalluni qimaaffittut atortarnikuuara, timersorneq. Taavalu kisimiilaarluni immineq, timeq maluginialaarlugu sumiippunga. Taavalu iperaalluni. Timersornermi arlaanni aallutaqaraanni, anguniagaqaraanni aamma. Taava avatangiiseq iperarneqarsinnaasarami. Taamaattoq immaqa arlaatigut aalajangiisimagaangama angutinnagit unit ajorpunga. Atualernerit, tamakku atuartuunerit qanoq eqqaamavigit? Atualernerit soorunami eqqaamavara cykelitaarama. Taavalu immaqa atuarfimmi anguniartuaannarnikuuara karakteriginnissaq. Taavalu ingerlariaqqinnissaq soorlu sumiippa ilinniaqqissagaanni angusarissaarnissaq. Taanna assorujussuaq anguniartuaannarnikuuara. Ukummi ikinnguteqarneq, kammalaateqarneq, qanoq ilinnut inititiginikuua? Kammalaatikka soorunami aamma ilagisarnikuuagut. Kisianni immaqa angerlarsimaffimmi taakku pisut initusarnikuunermut meeraaniinni soorlu pinnguartarnerit immaqa taakkua eqqaamapallaanngilakka. Qanoq. Immaqa inissaqarnikuunngimmata. Oqaasinngortissinnaavit? Ja, soorlu immaqa imigassartortunik angerlarsimaffeqartut nalunngilakkit amerlasuut maani nunatsinni. Taava amerlanertigut immaqa ulluinnarni soorlu assimi ersinneq ajorpoq. Taava aamma uagut soorunami meeraalluta aamma nuannersorpassuaqarnikuuvoq soorunami eqqaamassavagut taakkua. Kisianni artornartoqartillugu immaqa ulluinnarmi pisut akuuvugut kisianni eqqarsaatigut allamiipput. Tassaniinnikuunermut. Ammasumik atornikuuisi soorlu immaqa isertuuppit taama? Naamik, tassa kammalaatit immaqa nalunngilaat, ilaatigut tukkusariaqartarnikuuvugut. Taamaattumik naluneqanngilaq kisianni ulluinnarni immaqa nunatsinni aamma taamaannikuummat uagut meeraalluta, inuusuttuaraalluta, eqqartorneqarneq ajorput. Taamaattumik immaqa aamma anniaatit immaqaluunniit ajornartorsiutit annertusiartortarput tunuatungaani. Taamaattumik pingaaruteqarpoq uanga aamma isumaga malillugu eqqartorneqartarnissaa. Laali, uanga nammineq mikillinga ataatanut qanissuataarnikuuvunga. Aamma utoqqartatsinnut eqqaamavara Qaqortumut pulaartarnikuuvunga utoqqarnut. Illimmi qanigisaqarnikuuvit? Naamik, ilaqutariit mikisunnguugatta, naamik. Imatut qanigisaqarnikuunngilatit. Una ililaalerpara. Tassa aningaasanik sipaartarneq. Ja. Aningaasanik sipaarneq. Qanoq ilikkarnikuuiuk? Tassa ulluni artornarnerulaarfinni immaqa taama oqarsinnaavunga. Imigassaq initutillugu immaqa meeqqat oorimi aamma tunineqartarput. Mamakujuittusinniarniaritsi taava tandlæge eqqarsaatigineqanngikkaluarpoq. Taava aningaasanik tunisissimatilluta, imaluunniit inuuissiorsimatilluta arlaatigut toqqortarnikuuakka angerlarsimaffiup silataani. Taava immaqa unnukkorsiulerluta immaqaluunniit ullup ingerlanerani malugisimagukku, nerisassat immaqa amigarput, imaluunniit unnukkorsiornissatsinnut pisisoqarsimanngilaq, taava isumagisarnikuuakka. Taamaattoq meeraallunga ilikkarnikuuara sipaarneq. Taamaattumik aamma ajunngitsunngorlugu taamatut takuneqarsinnaavoq aamma. Ullumikkut tikillugu sipaarneq pikkoriffigivit? Ja. Taava inersimasunngorputit tassa meeraallutillu, immaqa taama oqartoqarsinnaava? Tassa soorunami ullut aamma ajunngitsorpassuunikooqaat. Kisianni misigivunga immaqa meeraallungali nukaga paarillugu, anaanaga paariniarlugu ilaanni soorunami inersimasuugaluartoq. Taamaattoq oqartuaannarnikuugaluarpunga meerartaarniarnanga anaanaareernikuugama. Taava kisianni ukiorpassuit ingerlapput, angalavunga ukiut 12-it, iluamik imatut aalajangersimasumik angerlarsimaffeqarnanga Ilulissani sulisarlunga aasakkut takornarialerillunga. Taava ukiup sinnera angalallunga. Ilaatigut Nuummut tikittarpunga nukaga ornillugu immaqa kuisitsisut arlaatigut. Taava nunarsuarmi angalaarnikuuvunga sumi tamaani. Taava tassani aasakkut katerseriarlunga sulillunga, taava nunarsuarmi angalaariarlunga aasakkut katerseriarlunga, taamatut ukiorpassuit ingerlavunga. Taamaattoq takusaqarnikooqaanga, taava kisianni corona takkuppoq, unittariaqarput, takornarialerinerup unipput, Nuummut inissikkallarpunga, sivitsoriartorpoq. Aappara naapippara, naartulerpugut. Nammineerluni tassani naturligimik takkuppoq. Nammineq uanga meerartaarusulerpunga. Immaqa Nuummiinnera allatut isigilerpara. Nammineq uanga pinngortitserusulerpunga nammineq ilaqutaaqqanni. Taamaattoq aamma imatut puttuppoq. Aap, tikeqqikkumaarparput. Aap. Laali, timersorneq. Suut timersuutiginikuuigit aamma meeraaninni? Ja, sisorartarnikuuvunga, alpinimik sangusaarneq. Taanna peroriartorsutigivara ukiukkut, taava aasakkut sungiusartarpugut ukiumut piareersarluta. Kisianni aamma aasakkut arsartarnikuuvunga. Taava ungdomslandsholdimiinnikuuvunga tassa taakku marluk, sisorarnerlu arsarnerlu. Inuuninni timersorneq qanoq initigiva? Inituupilupilussuuvoq. Kisianni ernereernerma kingorna soorunami annikillinikuuvoq kisianni suli ullaaq træneqqammerpunga aamma. Suli soorunami pingaarpoq. Timitarnilu ataqatigiissaarinissaa taanna tassaniikkami peqqinnissaq, nerisaqarniinnaanngilaq kisianni timersornissaq, eqqarsartaatsimut nukkassaataavoq. Timimullu soorunami nukkassaataalluni. Taamaattoq pingaartittupilussuara, massakkut sisorarneq sammivallaanngilara arsartarunnaarnikuuvunga aamma. Kisianni timigissartarfimmi timersortupilussuuvunga arpattarlungalu. Misigissutsit suut pigisarpigit taamatut timit atornerani? Tassa pilluammerneq pinngortarpoq timimi. Aamma kommuni assigiinngitsut sisamat timitsinnut, qaratsatsinnut pisarpoq. Taamaattumik pilluammerneq timiup malugisarpaa. Taavalu immaqa taarsiulernermi soorlu assut malunnartarpoq. Inuit ukiuleraangat, taarsiuleraangat, inuit nikalluumisarput immaqaluunniit arlaatigut taartut inittortarput. Taava taamaattoqartillugu maluginiartarnikuuara timersortaraanni taakku pinngitsoortinneqarsinnaapput ukua pilluammernermi misigisitsiartut takkuttaramik timersornermi. Illit inuunerit oqaatigissagaanni timersorneq immaqa initinnerpaajuaannarnikuuvoq immaqa? Ja, tassa immaqa taanna siullermik immaqa imatut isigisinnaavara qimaaffittut atortarnikuugakku. Kisianni nalunnginnakku massakkut aamma timimut tarnimullu iluaqutissarpassuaqarpoq. Pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuara taamaattumik timi aalatinnissaa. Nammineersinnaaneq, tassa oqaatigivat angalarujussuarnikuuvutit. Nammineersinnaaneq qanoq ilinniarnikuuiuk? Tassa angalalluni immaqa taanna kisimiikkajuttarpunga angalatillunga ukiorpassuit. Tassani imminut ilikkarnarpoq. Aamma suliassat ilutsinniittut tamatta suliassaqarpugut arlaatigut. Taakkua angalalluni soorluluunniit qanillinerusartut. Immaqaluunniit eqqumaffiginerulersinnaavagut kisimiitsilluta. Imaanngilaq angalasariaqartugut kisimiilluta maluginiartarutsigu, tassani suliassat ersarinnerulertarput. Inuusuttunngoriartorninni tassa meeraajunnaarninni imminut qanoq ilusilersulerpit? Timersorneq immaqa tassa taanna nukkassaatitut atorpara. Taavalu taanna immaqa oqarsinnaavoq kernen uangaavoq, ilunni taanna nukkassaataasoq, taavalu qiimmassaataasoq. Taava taanna immaqa tassanngaanniit pinngoriartorput. Taavalu angalasarninni aamma ilikkagaqarnikooqigama soorlu assersuutigalugu Afrikamiittarnikuuvunga arlaleriaq arfinileriaq. Tassani ilikkarpakka soorlu ilikkarneruakka qujamasunnissat, ulluinnarmi oqimaatsut nuanniitsut isiginiarnagit kisianni imatut oqimaatsut oqimaappallaartinnagit kisianni nuannersortai isiginiarnerullugit taamaattoq oqinnerussaaq ulloq qiimanerussaagut, taavalu makku periarfissarpassuit isiginngisagut nikallungagaangat anniaraangat imaannatta taava eqqumaffiginerulerlugit, oqinnerulluta pissagatta. Taamaattumik immaqa uannut pingaaruteqarnikuuvoq qiimasuunissaq. Qujamasunneq. Taanna assersuutigiinnarlugu immaqa tamat immaqa mikisuutillit nalunngilarput qasukujulluta immaqa qujamasunneq puigorsinnaasarparput. Kisianni immaqa inipparujussuuvugut qujamasunneq puigorsinnaasaripput. Qanoq siunnersuuteqarsinnaavit qujamasunnerussagit qanoq ileersinnaasugut? Tassuunaluunniit ullormut qujassutissarpassuaqarpugut, taavalu Kalaallit Nunaanni soorlu pinngortitarsuaq akeqanngilaq periarfissatsialaavoq, 5 minutsiinnannguaq pisulaarutta imaq. Sunaluunniit qaqqaq angusinnaavagut. Tassani kisimiilaarluni aamma soorunami angerlarsimaffimmiusinnaavoq. Kisianni pinngortitami una inaki sakkortunerusarami, kisimiilaarluni imminut maluginialaarluni. Taava qujamasuutissat eqqarsaatinni immaqa pingasut ujartorukkit. Taava tassanngaannaq sorpassuit mikisuararpassuit aamma puttussuussinnaapput. Taava nuannersut immaqa initunerulissapput nuanniitsuninngaanniit. Taamaattoq ulloq immaqa ingerlasimappat unnuk innartilluni ileqquliullugu ullumikkut suna pingasut assigiinngitsut qujamasuutigaakka. Taava qungujulalluni aamma sanilertoqarsi. Laali, tassa ilinniagarpassuaqarputit. Soormita taakku qinerpigit? Tassa uanga misigisimavunga kinaassusinnut annertoorujussuusoq peqqinneq. Taamaattoq aallaqqaassutigaara soorunami sungiusarnermut, inunnut ataasiakkaanut sungiusaasutut. Kisianni timitarnilu ataqatigiikkamik taavalu nerisagut timersornerlu aamma taakku ataqatigiillutik. Taamaattoq taakku aamma ilinniagarivakka. Taava uanga nammineq nuannarigakku aamma ujartuinnavissalluni qanoq suli peqqinnerup tungaatigut paasisassat. Massakkullu ajornanngitsuararsullu internetsimi ila ima paasissutissarpassuaqarami. Tassa taakkua ujartorujoortuaannarpakka. Peqqissumik inuusagaanni nerisaqarneq aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq. Nerisaqarneq pingaartittuaannarnikuuiuk peqqinnartumik inuuneqarnissi? Ja. Tassa ajunngitsorpassuit aamma uku meeraaninni isiginiassagaanni anaanatta pingaartittarnikuuai peqqinnartunik nerisaqarnissarput. Taamaattumik kalaalimerngit taavalu uku peqqinnartut naatitat. Taakkua meeraallutali tassa imaattoq sungiusimavakka pisariaqassallugit. Taava ujartortarnikuuakka soorunami ilinniakkanni uku qanoq isilluta ataqatigiissaarneri qaqugukkut suna pissappat taakkua ilinniarnikuuakka. Ingerlateqqinnissaami allanut meeqqannullu. Erninnut. Ja. Tassa ernera angisoorujussuuvoq peqqitupilussuuvoq. Immaqa amamakkamillu peqqinnartunik pisimanermut. Kisianni tassa pingaartittupilussuuara. Taavalu mamakujuttoq ulluinnarsiutiginngivippaa aamma qanittumi aatsaat misilippaa inuuissiortoqarmat sunaaffa meeqqerivimmi mamakujuttulersimasoq. Kisianni tassa pingaartittupilussuuara, sukkoq imaanngilaq, qanoq ulluinnarsiutaanermut nunatsinni sukkoq. Taavalu amerlasuut immaqa eqqumaffigineq ajorpaat sukkutorpallaarneq sinnarlussapput, sinnarlukkuni isumalussaaq, isumalukkuni sukujugulissaaq, ila tamarmik ataqatigiikkamik. Taamaattoq pingaartittupilussuuarput meeqqerivimmi aamma soorlu aneersimanngippat aneerteqqaarlugu angerlarnissaq. Taava aneersimagaanni silaannarissarluni aamma nererusunnerulertarpoq. Taava peqqinnartut isaatilluaraanni sinilluarnerusarput. Ja. Laali, angalanerpassuatit nammineq nalunngilakkit angalarujussuarnikuusutit. Taakku arlaatigut puigukkiussaqarpit angalanerni? Ja, tassa Afrikap eqqaaniittut taakkua assorsuaq uannut isumalerujussuuvoq. Taavalu inuunermut isiginnittaaserput allanngornikuunermut, una qujamasunnissaq eqqaavara. Kisianni aamma qanoq inuuneq nuannersumik isiginerulersinnaanera. Soorlu assersuutigisinnaavara, juullisiormata uku meeqqat suuteqanngitsut Marie Kiksing tuniorarneqarput pilluartupilupilussuupput, meeqqat 123 Marie Kiksing tunigatsigit, takanani nalilerujussuuvoq taanna. Pilluarnera assorsuaq takullugu. Taava uagut maani sanilliutissagaanni meeqqat suna perusuppaat. Naamik pinngikkunikku soorlu pakatsillutik. Taava suna kissaatigisarneraat assersuutigissagaanni ila inuunigut assigiinngillat soorunami aamma inissisimanigut Kalaallit Nunaat Sydafrikalu soorunami assigiinngittupilussuupput. Kisianni takusinnaagaanni qanoq taakku meeqqat pilluartigisut Marie Kiksinnguit marluk pillugit. Taava ulluinnatsinni una qujamasunnerunissarput Kalaallit Nunaanni najugaqartugut suna pinngortitaq ulluinnagut assigiinngingaarmata pisoorsuuvugut. Taamaattumik qujamasuutissanik ulikkaarpugut. Taamaattoq, ja, Sydafrika uannut isumalerujussuuvoq. Allanummi nunat suut tikinnikuuit? Nunarpassuit tikinnikuuakka. Kisianni immaqa ukua soorlu sisamariarlunga ukiut affaq angalanikuuvunga Asiami. Taavalu Australiami, New Zealandimilu aamma ukiinikuullunga. Taakkua immaqa assiuteqarfiginerpaavakka. Misigissutit suut misigisarpigit taamatut angalaninni? Tassa inuit assigiinngitsut naapittarpakka, taava piumagaanni ilikkavissorsimagutta nuannisarluarsimagutta taava immaqa angalaqatigiilaarluta, taava avissaaqqittarluta, immaqa naapeqqilaartarluta. Taamatut kiffaanngissuseq nammineq suna tullinnguuppa, suna anguniarpara. Taamatut ingerlarujoorluni assorsuaq nuannernikoqaaq. Angalagaangavit sulisarpit? Immaqa kajumissutsiminnik sulisarpit? Tassa ilaatigut sulisarpunga, apeqqutaalluni qanoq inissisimanerlunga sumiinnerlungalu. Kinami ukiut arlallit aamma kinakkoortarnikuuvunga ukiuunerani maratonnertitsisut sullillugit. Taavalu akornisigut soorlu najugaqarfinni ilaatigut ikiuullunga, qanoq, nammineq kajumissutsimik ikiuullunga, taava immaqa najugaqarneq akeqarnini soorlu. Taamatut ingerlarujoortarnikuuvunga. Taavalu onlinemik suliffiginikuuakka Guide to Greenlandimik taamani Greenland Fashionillu aallarteqqaarmata social mediakkut. Taakkua suliarujoortarnikuuakka angalaatigalunga. Oqaatsitsigummi piginnaasatit suuppat? Kalaallisut qallunaatut tuluttullu. Nunatsinninngaanneersut paasigaangamikkit qanittarpat? Amerlanerpaat nalusarnikuuaat. Kisianni massakkut soorunami malunnarpoq Kalaallit Nunaat nunarsuarmi ilisimaneqariartuaalerpoq. Aallaqqaammut angalaqqaartaraluara. Angalaqqaartalerama soorluluunniit, tassami amerlasaqaat nalugaat. Kalaallit Nunaat immaqa taava verdenskort qanoq. Nunap assingatigut takuteqqaarlugu paasisarnikuuaat. Uku aamma meeqqanik soorlu sullissinnissatit qanoq uummateqarfigitigiviuk? Tassa ernera uummatigivara. Taamaattumik pingaartippara aamma peqqissuunissaa taavalu Kalaallit Nunatta siunissaa peqqissuunissaa assorujussuaq imaat tapersersorpara. Taamaattumik meeqqerivimmi timimik aalatitsisarpugut, punga, meeqqat aalatillugit. Taavalu arlaatigut katersinniaasoqartillugu immaqaluunniit massakkut ikiuuteqqammerpunga aamma Legeheltene, Sanami meeqqanut uninngasunut, una timimik aalatitsisussamik orange katersiniarmat aamma peqataavunga. Taamaattumik pingaartittupilussuuara Kalaallit Nunaanni arlaatigut peqqissumik tunniussisinnaagunik ilisimasannik tunniusserusuttarpunga. Qanoq nukissaqartarpit? Nukissaninnerisarpara taamatut aamma ikiuullunga. Soorunami nukinnik atuinarpoq kisianni tunniussilluni takusinnaallugu qanoq inerneqartoq assorsuaq aamma uani tunniussisarpoq taanna. Meeraaninnut uteqqilaariarutta aqqusaarsimasatit. Imminut oqarfiginikuuit uanga taamaanianngilanga? Ja, ja, ja. Tassanngaanniit immaqa aallartippoq. Inuuneq taamaattoq imigassartorneq sunalu kingunerisarnerai. Taakkua assorsuaq eqqumaffiginiarnikuuakka uanga nammineq taamatut inuuneqarniarnanga. Immaqa taamaattoq aamma killormut ingerlavunga sakkortulaamik. Una meeraaninni misigisimasatit meeqqanut allanut oqaluttuarisarpigit? Immaqa meeqqanunngitsoq inuusuttunut, inuttut ineriartornermut pikkorissaasarnikuuvunga aamma suli erninngikkallarama. Massakkut peqqinnerup tungaatigut saqqummiisarpunga, taavalu Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffiat, timersornerup tungaatigut una imaluunniit aalanerunissaq anguniarlugu, suliffeqarfiit eqeersimaartunut pikkorissaasarpunga. Kisianni tassa siornatigut inuusuttuaqqat sammisarnikuuakka inuttut ineriartornermut pikkorissarlugit sapaatip akunnera, imaluunniit sapaatip akunneri marluk. Taava tassani ingerlattarpagut timimik peqqissuunissaq nerisaqarneq, timimik aalatitsineq, taavalu eqqarsartariaaseq aamma soorunami pingaartupilussuuvoq. Una amerlasuut tunuliaqutertik inituallaartittaramikku taavalu imminut immaqa nikagillutik. Taava uanga aperigaangakkit soorlu suna anguniarpiuk, tassaniissinnaanatilluunniit ullormiit ullormut inuuniarlutik taanna ila artorsaatigisaramikku. Kisianni taavalu immaqa una siumut isigisinnaaneq, taavalu qanoq angusinnaavakka, taakkua ersarissarsinnaagaanni imminullu eqqaasittarluni angunissaat aamma ajornannginnerulersinnaapput. Qanoq siunnersuisinnaavit inuusuttunut, immaqaana inunnut ingerlariaqqarneq ajulersunut? Tassa immaqa amerlasuut eqqarsaatigineq ajoramikku sunaana anguniarpara. Inuuninni sunaana anguniarpara, anguniariga. Taava ersarissarsinnaagaanni taanna allallugu imaluunniit assitalerlugu, imminut eqqaasitsissutigisinnaallugu. Taanna qanoq isillunga angusinnaavara. Imaanngilaq aqagu angussagiga kisianni qaammatip tullissaani suna anguniarpara imaluunniit qaammatip ukiup affaa iluani suna anguniarpara. Aggorlugit taava ajornannginnerulertillugit step by step. Soorlu oqartarput allorneq ataasiakkaarlugu. Taava angugaanni taanna mikisuarannguaq imminut immaqa akililaarluni nuannersunngorlugu. Taava immaqa qanilliartussagaluarpoq taanna angorusutaq. Tassa angineqarsinnaapput. Angineqarsinnaapput. Malippakka angineqarsinnaapput. Qavaakulooriataarput. Laali, nunarput, kalaallit erfalassuat. Takigaangakku erfalasorput suut misigissutsit pigisarpigit? Tassa Kalaallit Nunaat isumalerujussuuvoq kalaaliuvunga soorunami, kisianni una immaqa erfalasoq takugaangakku, nalunngilara eqqartorneqartupilussuusoq namminersorusulerpugut taavalu kisianni immaqa artorsaatigilaartakkatta ilarivaat qanoq angussavarput. Ila. Taava uannut soorunami peqqissuuneq taanna initoorujussuummat peqqinnerulerutta nalunngilara aamma suliffeqarfiit iluani napparsimanikinnerulersinnaapput, aamma qiimanerulersinnaavugut, immaqa inuunerput tallissinnaavarput, napparsimanikinnerit annikillillugit, immaqaluunniit nappaatit annikillillugit, taamaattoq aamma inuiaqatigiit nukkatissinnaavugut peqqinneq aqqutigalugu. Ilinnut qiimanissaq, qungujunanissaq ulluinnarni qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartupilussuuvoq. Tassa immaqa aamma kalaallit nalinginnaasumik ila illalaaginnaavittuusarpugut. Taamaattumik imminut qiimmassaqatigiinnissaq taanna pingaartupilussuuvoq. Amerlasuut anniaateqaruni immaqa oqimaatsoqarpoq arlaatigut kisimiikkusunnerusaramik. Taamaattoq immaqa innersuutigalugu qanigisat kammalaatit arlaalluunniit ammaffiginissaat taanna pingaartupilussuuvoq. Taavalu oqimaatsortaannaanngitsut nuannersut isiginiartarutsigit immaqa qiimanerulersinnaagatta. Kalaaliunerit qanoq tanngassimaartigigisarpigit? Tassa takornarialerinerup iluani aamma kalaaliunera assorujussuaq tanngassimarusugisarpara. Taavalu saqqummiisarlunga aamma kalaaliusugut kikkuuvugut, suna ilisarnaatigivagut. Taava sooq aamma nunarsuarmiut Kalaallit Nunaat pulaassavaat. Ila pinngortitarsuarput kusanaqigami. Taavalu inuiaqatigiiusugut qiimasut, ammasut, kaffillertut, inuit nalusagulluunniit ilaatigut soorlu illoqarfinni nunaqarfinni mikinerni ila matu ammavoq. Taanna kaffeqarpoq. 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 Taanna assorsuaq immikkuullarikkami aamma. Taamaattoq assorsuaq tanngassimaarutigisaqaara kalaaliunera. Una aamma tikilaarusuppara oqaluttuarereeraluarpat kisianni aajuna corona nalaani. Ja. Nunarsuaq iniinerit illit. Unippoq. Corona nalaani iniinerit qanoq iliva oqaluttuarisinnaavit? Ja. Tassa corona nalaani naartulernikuuvunga. Taavalu sungiusarnissara pingaartingaarakku testertillattaarnikuuvunga naartullunga. Fitnessimi iseqqusaannginnamik testerteqqaartinnatik. Taava saniatigut aamma angerlarsimaffinni sungiusartupilussuuvunga. Kisianni assorsuaq iluarinikooqaara ernereerlunga, pulaartoqaqattaaqqusaanngitsoq eqqissiivilluta taava tassa piffissaq siulleq angerlarsimavugut iluaqaaq. Iniinerit qanoq allanngorpa tungaanut? Tassa takornarialerivunga Ilulissani nunatsinnut takkuteqqaarmat. Taava matunialermassuk nunarput aperitippunga taava sumukarniarpit Danmarkimut immaqaluunniit Kalaallit Nunaannut niginnarniarpit. Taanna nunatsinni iluma eqqugaasoqarnikuunngimmat tassani 2020-mi, aalajangerpunga tassa Nuummukarniarlunga. Nuummiikkallassaanga. Taava sivitsoq Sivitsoriartuaa, sivitsoriartuaa, kiisa initaarpunga, aappartaarpunga, tassa oqarnittut taannaartulerpunga. Nuulialaaruk ukiut kiisa tallimanngormat. Nuulluaannarpunga tassa. Ja. Nuummut inisseqqippugut. Suna ilinniarfigivit corona nalaani ulloq manna tikillugu? Tassa taanna kisimiinnerulerpugut taavalu una ataqatigiinni inunnut killilersorneqalerpoq. Timersorneq killilersorneqalerpoq. Tassani pingaartittupilussuunikuuara, timi aalatiinnaavippara, ullaat tamaasa yogarlunga taavalu ualikkut timimik arlaatigut nukkassarlunga, arlaatigut timimik aalatillugu. Taanna imminut qiimmassarneq pingaartillugu. Taavalu takornarialerisinnaannginnama peqqinnerup tungaatigut suliakka amerlatsikkiartortut tassani taava. Tassa ajunngitsortaa. Ja. Ajunngitsortaqartorujussuuvoq aamma. Ilaana. Massakkut sulerivit, tassami ulluinnarni ullaamiut unnukkut sulerisinnaasarpit? Nalunngilara inuunerit allanngorartoq. Kisianni oqaluttuarisinnaaviuk? Ja, tassa namminersortuuvunga, taavalu takornarialerinerup tungaatigut suliaqartarlunga, kisianni aamma peqqinnerup tungaatigut suliaqartupilussuuvunga massakkut. Aasaanerusarpoq takornarialerineq, taava ilaatigoriarluni soorunami suliassat aallartereertarput aasap tungaanoortut. Taava saniatigut tassa nerisaqarnermik innersuisarpunga, taavalu suliffeqarfiit immaqa massakkut initunerupput, suliffeqarfiit iluani timimik aalatitsineq, taavalu arlaatigut pikkorissaallunga peqqinnerup tungaatigut saqqummiillunga. Angalanerimmi? Tassa angalasupilussuuvunga aamma suli. Angalaqqilernikuuvunga, tassa erneq sisamaliingajalerama taavalu ataatagissaarluta. Taava ataataninnut marluullaqqipput assut. Taava angalallattaasalernikuuvunga kisianni sapaatip akunnerakaaginnarlugit. Sivisuallaamik aamma qimaqqasinnaannginnakku. Taava angalasarpunga immaqa arlaatigut konferencertunut ilaallunga, takornarialerunerup tungaatigut immaqaluunniit pikkorissaajartorlunga. Qanittumi Ilulissani pikkorissaavunga, taava qaammatip tulliani aamma Aasianni pikkorissaassaanga imaat suliffeqarfiit aalasut imaat eqeersimaartut. Taamatut ukioqalernikuuvutit tassa 41. Kingumut eqqarsaraangavit suut eqqarsaatigisarpigit? Aatsaat 41. Tassa suli, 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 suli. Taava erneq ila kingusillumik uanga meerartaarnikuugama allanik sanilliutissagaanni nunatsinni. Taava kisianni misigisimavunga pingaaruteqartupilussuuvoq imminut imatut, aatsaat 41-nik ukioqarpunga, pisinnaaqaanga, timersortarpunga, peqqippunga. Taavalu meeqqamut takutinnissaa una timimik aalaneq pingaaruteqarpoq, peqqinneq pingaaruteqarpoq, qiimaneq pingaaruteqarpoq. Soorunami inisaqassapput misigissutsit tamarmik. Kisianni una taamatut ukioqalereerluni meerartaarnikuulluni aamma uannut pingaarneruvoq una isiginiarnissaaq, takisuumik peqqissumik inuuneqassaguma taava ulluinnarpoq qanoq isikkoqarsinnaava, qanoq isikkoqassava. Taamaattumik qiimanissaq assorsuaq pingaartippara. Aamma uku misissuinerit takutittarpaat qiimagaanni ukiut 15-inilluunniit allaat inuunerput ilasinnaammat. Taamaattumik aatsaat 41-nik ukioqarpunga. Uku angalasarsimanitit meeqqanik oqaluttuarisarpigit? Immaqa arlaatigut qanoq atortarpigit? Ja, ilaana atortaqaakka, soorlu una qujamasunneq ingammik taanna arlaleriarluta eqqartoreernikuuarput uagutsinni. Ulluinnarsiutaagami ila meeqqat piumasaqartupilussuit maani eqqaareernittut. Taava soorunami naameerneq ajornalaartarpoq ilaatigut. Meeraq nuannaartikkusunnermik ila soorunami. Kisianni aamma akeqarpoq taanna. Taamaattumik naameersinnaaneq ilinniarpara. Taanna artornalaartarpoq ilaatigut. Nammineq meeraaneq immaqa killeqarnikuugami taava nammineq tunisisinnaalluni nalunagu kisianni killilertariaqarlugu ila. Aamma taanna asanninnerummat. Taamaattoq taanna immaqa artorsaatigilaartarpara. Kisianni qujamasunnissaq tassa taanna eqqartortarparput. Iigaqarpunga asserpassuit angalasarnikuuninni assiutikka. Erneralu marluulluta ilaatigut tassa isiginnaarujoorlugu oqaluttuarujoortarpunga. Taava Afrikamiuaqqat atornikooqaakka. Ja. Ullaakkut iteraangavit, makikkaangavit, ullormut imaasuunga, ullormut imatut inuuneqarusuppunga, arlaatigut atortarpit? Innalertinnanga ima aallartereertarpunga, aqagu qanoq isikkoqassava. Taava iteraangama soorunami taakku ingerlanniartarpakka. Kisianni soorunami allanngorartoqartuaannarpoq. Taavalu pingaartittupilussuusarpara eqqissiivilluta ullaakkorsiornissaq, eqqissiivilluta pikerujoornissaq ulapaarnata. Aamma namminersortuugama taanna periarfissaq qujamasuutigisaqaara. Suut qujamasuutigikkajunnerusarpigit? Tassa ernertaarnikuunera pilluarnarnermut ullut tamaavisa arlaatigut nuannersumik pisoqartarpoq, ineriartorpoq. Taavalu toqqissisimalluta maani nunatsinni najugaqarpugut, peqqissuuvugut. Ullut tamaasa arlaatigut nuannersumik pisoqalaartuaannarpoq. Laali, tassa meeraqarneq oqaluuserigaluarpat. Ulloq taanna ernigavit inuunerni meerartaarlutit. Qanoq eqqaamavigit? Pilluarnaqaaq. Immaqa tassa oqarsinnaavunga inuuninni pilluarfiunerpaarpaaq ulloq taanna. Ullut marluk ernisoqqaaraluarlunga. Artornarnikuugaluaqaaq kisianni tassa ernigama marluinnaajunnaarpugut pingasunngorpugut. Taavalu uannut atajuartussaq pinngorpoq. Taamaattumik, ja, pilluarnerpaaffik ulloq. Inuunerit aamma allanngorpat? Ilaana. Eqqarsariartaatit? Ja, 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 ja. Taava sakkortulaarnikuuvoq soorunami aamma aallaqqaammut aajuna tassa inuk uannut atajuartussaq uanga isumagissavara, immaqalu soorunami innersuutissavara qanoq inuuneqassanersoq, peqqissumik inuuneqassanersoq, qanoq angusarissaassanersoq. Nammineq soorunami inuunini aqulerumaarpaa inersimaneruleruni kisianni aqqutisiunissaa taanna pingaartupilussuuvoq peqqissumik. Imminut naapeqqissinnaasuuguit inuusuttuaraasitit immaqa meeraasitit imminut qanoq oqarfigissagaluarpit? Suna tamarmi aaqqikkumaarpoq. Tassa imminut tatiginissaq taanna pingaartupilussuuvoq. Anguniagaqaraanni imminut tatiginissaq, anguniakkat upperinissaa. Soorunami artorsarfeqartuaannarnikuuvugut tamatta immaqa taanna aqqusaartortarparput. Taava una kia tapersersussavaatit. Taanna immaqa ujartorsinnaanissaa. Ilaatigut ulloqartussaavugut tamatta arlaatigut artorsarfissatsinnik. Arlaata tapersersorsinnaagunitigut oqiliallannerusaratta taamaattoqartillugu. Meeraaninni aqqusaarsimasatit imaannaanngittaraluaqisut. Oqaatigivarput soorunami aamma nuannersunik ulikkaarpoq. Nukkassaatigilernerit ullumikkut. Qanoq oqaasinngortissinnaaviuk? Oqaasinngortissallugu immaqa ajornalaarsinnaavoq misigissusaagami ilaa. Kisianni assorsuaq imminut soorlu nukkassaatitut atulerneri tassunga ingerlajartornata assinganik, qallunaatut oqartarnerisigut samme fodspor, ilaa tassuunaarnata nammineq angorusutarput aallullugit peqqinnartut, sunaana inuuneq angorusukkiga qanoq angussavara. Taakkua assorsuaq nuannaarutiginikuuara uanga angorusullugu taavalu angunikuugakkit. Taavalu taamaattoq uannut pingaaruteqartupilussuuvoq aamma allanut paasitinnissaa, angajoqqaat uagut aalajanginnginnatsigit kisianni siunissarput nammineq aalajangersinnaagatsigu. Qanoq siunnersuisinnaavit ammasumik atissagipput? Inuunerusarput tassa oqaatigivat, aalajangersinnaanngilarput kikkut angajoqqaarinerput. Ammasumik atornissaa peqqinnarpa? Tassa uanga isumaga malillugu peqqinnartupilussuuvoq. Matoortitiinnarutsigit arlaatigut qaartoqarumaarpaat tassami. Taamaattoq pingaarpoq sunaluunniit iluaalliutigisaq ammarlugu oqiliallattaratta. Taavalu ilaatigut immaqa oqimaannerusutut eqqarsaatit pinngortitsisarami timitsinni. Taamaattumik eqqarsaatit taakku uteqattaaginnaavikkaanni timi stressilertarpoq soorlulusooq pisoqartoq. Immaqa ilaatigut pisoqanngikkaluartoq aalajangersimasumik timipput pisoqartutut nuanniitsumik pisoqartutut misigisarami. Taamaattoq eqqarsaatit pingaartupilussuuvoq oqittuunissaat, nuannersuunissaat, timitta malugisaramiuk soorlu pivissutut. Taamaattumik ilaatigut iluaalliuteqaraanni anissipallannissaa. Taava aamma oqaloqatit oqassaat immaqa, taama, uanga aamma taama misiginikuuvunga, taava kisimiittutut misiginnginnissaq taanna pingaartupilussuuvoq. Unami aamma nammineq uanga aamma oqaatigisinnaavara alliartorpunga imigassartorfiusumi. Arlaannik naamasaqaraangama timiga qisuariarsinnaasarpoq. Ilisarnarpa? Ja, ja. Tassa ilisarnaqaaq. Taamaattoq ingammik soorlu weekendimi ullaaralaak aneertilluta maluginiarnikuuara qanoq aallaqqaammut qisuariartarnikuusunga, massakkut soorunami oqiliartorujoorpoq, kisianni ilisarivara, ja. Laali, siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Allamut nuunnialikkersaavugut, ernerput mikinerani Frankrigimut nuunniarluta eqqartorparput. Misilinniaannarlugu. Kisianni tassa soorunami Kalaallit Nunaat angerlarsimaffigiuartussaavarput. Taavalu apeqqutaavoq soorunami qanoq ernerput igissaneraa, kisianni massakkut qilanaarpoq. Sungiusalereerpoq. Oui, oui. Illit aamma ilinneereerami, ila nunarsuaq. Ja. Nunarsuaq tamaat angerlarsimaffigivat, ila. Taavalu tassa taanna aamma soorunami isiginiaqqissagutsigu meeraanitsinni una toqqissisimafik oqartarput qallunaatut boblemi inuunikuunnginnama. Qanoq. Taava nammineq toqqissisimaneq nassaarinikuuara. Ujartornikuuara nammineq pinngortittarpara, taama oqarsinnaavunga immaqa. Taamaattumik nunarsuarmi aamma angalanikuuvunga kisima toqqissisimallunga. Taamaattumik takutikkusuppara aamma soorunami erninnut angalaqatigillattaartalereerparput aamma nunarsuarmi ilikkagassat taavalu tunniussassat nunarsuarmi kulturi assigiinngitsut takutikkusunnarnermut taavalu ilikkagassaqarnermut aamma. Laali Berthelsen, neriuppunga nunatsinnut angerlaqqingajatsisi. Ja, ja. Laali Berthelsen, qujanarujussuaq oqaluussinnaagatta ajunnginnerpaamillu kissaappakkit. Qujan illillu. Nuunu kaffisoqatigalugu tamaanga killeqarpoq, pingasunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.